chinsemo ayamatemo korwa ase kenyerokia bunyangande egotoka ase wodi ya sametemo kwero ibunge yabo basimiye kaunti ya Kisii nikubona yaberege koganiyo bokonya negocha somwana obo ase lieta Lydia kwa mukubwate myaka 24 eri wono banyare komokonya aso kumuira Nyagetari. Kurengana ne amate omwana oyo nigo aiboretwe kare buya kurendekera ike ase klasi kya 5 na 2 agachaka kurwara aso kugoro kwaye kumuirerere gotiga eskuru. Mulikito Josephat Amisi na tarenke yona gotwariganira roboti rokubwatia. Amate ya mukuru ikenyoro kya bunyangande wodi ya Samete mukore bunge yabo basimiye kaunti ya Kisii nigo yaganire obokonyi buko mubwene uyu mwabo omwana omusaiwe myaka 24 uyu kurukwa Lydia kwambuka uyu nyareko bagakurwara ase myaka menge omwana uyu tinina no yonale tigachagete kubimbo kugoro egendo giaje tukore bune getonde kikareta liyote liamuchandire bunali gabwate myaka 24 twamwire Nyagetari twasugulikire twasinyiro abasamaria bagacha na barabo mbakonye mbarwite gitoro gitari gike muimo gitikurwa bakamwire Nyagetari bakamusugulikira bakamupima barambirwire kiboko geratari kubena liyote bakanyoranga imiyaye orwire tabwati baba kuru ibintu biri byokoboera amaguru bakamurusia Nyagetari bakamureta kubona Nyagetari akabukuru taoni ogoja okumurwa okumuboera kera lituko kumuchinjiri kurengana na ngina omusao yo asiri Tamiri Nyabuke nigatebire omwana yanyarete koba kuiboro buya buna bana bande nabo gochaka chisemi goikera ekrasi kya 5 na 2 asa chagete gutwara egotona sokoro kwae ekikirire ane no buruiro bwo bwanyele kobo kumuchanda asemya kemenge bono mbu yarenge kurunze arenge skuru agasoma gaika 7 kali ne egetonde kyokuguru wane kera ika 7 kega siti ekera ya siti abarimu bagateba tibagusanga n'abana akaruo agatebuo no rarigeri wenjera ogosoma ikere liyoteli yanene ekagera wane keraruo agacha kale tuganza kumusugulikira pato no nyori sukurungu sugulika tulege tonde ikyo eli bado mbuyale wane getonde kiamusire baga yekire una are omubere kabiri mubiro etulinge bunuri gambu yalinge kabisa buna abantu bande one amauta nararendira omubiri uyekunjire gapaka no wikaransa ali wikaransa nonya nasakurara bulire nengolie kumusaboti yamwa beka bulire nande ya muimuki chuje tingo nyarako Mary Nyabuke ni gatwenekeirie buna anene omukia bokwenekia buna omwana onyareko bakonyora obubwenne bwa kirengencho niguboireire konya kirekemo nabo igokurwa saba samaria baya kurende guikira boni gataranyara ko bakubwena amauti ayare asokugoro kwae kono ninje mboleti omusigo oyo ninje isabana aba ninje ngina abana aba support indete iyo ebintu byarenge isikatwa oniri keregendo twasulikira omwana oyo keregendo igombwata abana babere purasienta kana nerali sister yane yakwete ekamontigera okubwena kwale bintu kendo kindi cyose yarenge ngaba ondi bakurire tarabwena matemire koni keregendo paka no enengoko okongonde mboyo ekorengana na Helen Mbone oyore omwamate niga atebire batemire ko bagosira engeyo kurende guikira boniga nigo kogani kwanyarire gokoba okonene mono asanyare ko bagakuburia abantu babwate okogani okuya banyare ko bagwesokia nagosira omwana yanyare ko bagakonyora obubweni bwa bene ga kikimoranje abahiri n'abasana na edonya toto simbarade tafadhali kimoranzo muri yari umusibo no mokon ba kunara mongno maria akita kunara nere bika munariga ndutu atemera gukona sto kunara lakini nduri kunara twarore tikato tamere ase muri ga kitu abasabire kimoranje ga kimokone muri giri mokone chumotoro chekire tole timorosa mugendere gotokonya manene na bakubamenta
bono twa nasugulikire kende tikeyo ebi byalinga byonsi binakulire bono ntimugete kuripotera gatasini kia Ndizi TV kuri Kenyoro kia Bunyang'ande ward ya Sameta mukwereme ebunge ya Bobasi county ya Kisii Eliterane Josephat Amesi.